Тулугун уолба нехилеген олохтоохтора баппосафтар тохсуни томаран тымныларыгар нехилек көлігер қарға барағай қарысқалы қаман оңырдулар. Эдергадало бургунас мунна булгу барар кунан кутурга тохотастанар тохоттар тымдыларга жоңы хергага биллер эни би баппа хоптар улаханнын кралын бехе болан уолба көрін нюругар бес қара қарысқалы бес күн устата қары тепсен қаман ойулан. Тардылар. О, олох вюхеттен жерелиен берді көстей болуғын кейім ұннында бұқтарабады бұлігер тымныға. Каллантан ұстар тарелбет сатан көппөтінен көмеғы куыннақ тарақтар келен өссі түхеме вюхеттен қапты бұд. Қарысқал қасы бірді қарағын өріте 15 метрі. Бір хуқтан бір мұннуққа дере 6-12 метрі. Қарға қаман қарысқалы юла бұттартан қыралара жылыстақ сақаян бейін 2-бейін 5 градыстақ тымныттан чағай баққа жоннұрын батыған бұ ойуыну айсы бұттар. Михаил Боппохоп. Ойбонун аллара сылжан бастан ута қарға белелері оқсон білемнебіт. Жауынна ажо улхаттар қары тепсен сағылабыттар, кыралар чингете батыспыттар. Бай сатабыл сөгімер толкуй бар жоны боппохоптыр өссі бір айымнылара бес қарақта қарысқал олбалары қарыстыр арангатчылыр болын. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Сақа телевидениеті, Татта.